luak mɔkɛ beri wundɛ ka guadu luak gɛ pany lɔk. Nyuɔl luak mɔkɛ cɛth wundɛ ka guadu luak gɛ pany lɔk ɛ ciramith. Ku thom kum. Aŋɔ duar nyi mek. Aŋɔ duar nyi mek a yɛl thɔn mek. Ni bilɛ. Ni bilɛ. Mac ma yɛn a duar di kɔm. Yi la suma, suma ma kɔm yi. Yi ma jɔw miɔw. Daan mi na kali ko idi ciaŋ de. Nya woni kali ko idi ciaŋ de. Nya woni ma nya gua mi na. Ŋäni. A wodi mi ya mi nup, ya mi nup, ya mi for. Aŋɔ yi ya jɔw mayun. Aŋɔ yi ya jɔw mayun ya kelbinta. Aŋɔ yi ya jɔw mayun. Aŋɔ yi ya jɔw mara ciek. E kuɔ mara ciek a bek tɛk yi bɔl jal gɔli. Ma yi ma jɔw mara ciek. Ma wun ja yi wudi ma nyɛ gɔlu sa kɛ taare. Cien a kɔm mi de ni bilɛ. A jiɛ di a tɔw gɔlun. Kɔm ciende ka beni gɔl wede. Da da ma thaw gɔl wan. Da da ma thaw gɔl wan ŋu tiɛ may u miu a gɔj dɛŋ yɔlat. U miu nyi may ma gɔj dɛŋ yɔlat. An nek dɛŋ zede yɔlat. An nek dɛŋ a bam dɛŋ cien gɔlun. A tɛp a cie a yɛl a nyɛl a cɔl a mɛnde. A mɛt a ciek de. A mɛt a ciek de nyi may kɔ lac a kɔm mi daade. U tiɛ may wa. A ben thäm mɛ kuaak kɛn cäŋ bi nyɔk kuny. Ya kuɔk a nyom ya. Ya ca tɔŋ kuac ki nyom mi di cäŋ. Ya ca tɔŋ kuac ki nyom mi di cäŋ. Ha? Nyom mi lac de. Aŋɔ yi de yi ka many a mɛt a ciek. A mɛt a ciek mɛn in gɔl kɛ thum ben. A ciɛ ni daade. Nyom mɛ yɛ lem ko tok mac de. A mɛt a ciek bi tak de. Lem ko tok di jäŋ kɛ ni tuaak. A bä dhɛ i̱ thɔɔk bä. A ciɛ ni ŋɔ wumɛn. Wumɛn a diɛl kɛ dee a thɔw. Ka nya ci, ka mɛt a ciek ka nyɛ kɛ thɔɔk ki nya wumɛn wi̱i̱ kɛl. Ka wi̱i̱ a mɛt a ciek kɛ thɔɔk. Mɛn i̱ cɔl i̱ ba ŋɔc a kilip Peter. Kɛ lɔŋ beth i̱ cien. Kɛ lɔŋ beth i̱ cien, cien mɛ i̱ kɔm i̱ daari. Ka go̱o̱k i̱ ram mɔ kɛ cieŋ rɔw tiɛɛk mɛ i̱ ba liŋ. I̱ ba liŋ nyiŋ mɛ i̱ gɔk a wɛn a wɛn. I̱ ca ben social media kɛ nyiŋ a. A ben wä beth mɛ i̱ lac kɛ lɔŋ i̱ yuɔm i̱ yɛ, i̱ ba duat i̱ yɛ. Aŋɔ kuany a i̱. Aŋɔ kuany a yi a pär kɔ tɛɛk dɛ a duat a yi a kuany a yin. Aŋɔ nu yi. Da mi mi käla, mi käla. Yi a di yɛ cäŋ kɛl. Ma jɛ nyi ma ji bäth i messenger in duat ikɔm. Thop mi na ma ji messenger ma cula ba cula luth nyi mi thili. Nyi mi na pɛt dɛ ma ji kɔ lude. Ma ji kɔ lude. U tiɛ ma yi live here. Nyi ma yi ca wɔ social media kɛ yi ca kiɛ di ya. Nyɔl luak a bä nyi li cäŋ kɛl kɛ wɔ social media ma ka nyom jɔkɛr. Aŋɔ nu yi gär. Gär cula sakit. Aŋɔ nu yikin. Aŋɔ di nyi mɛy gär a kɔmi de. Gär mɛy kali bi cuak de. Aŋɔ nut. Ay nyi mɛy da yɛ ko goji telefon. Ko lɔŋ ko goji telefon tiɛ mɛk da da zɛrɛ. Yɛ ba wi̱i̱ a nyuɔl a pith yɛ. Yin Nabil a nyuɔl i̱ päny i̱ pith. Yi kual ŋi̱n a. Gɛ ŋɛ wi̱i̱ kɛ kɛl gɛ ŋɔ ben kɛ tiɛŋ kɔlun. Nyi mɛy da mɛn kɛ da nyuɔm i̱ nyuɔm i̱ da ko i̱ da dan. Da mɛn i̱ nyuth ɔ kɔlun ciɛŋ. A wa yi̱ da nyuɔl a dɛ ŋɛn yi̱ wan. A wa yi̱ da nyuɔl piɛ ŋɛn yi̱ wan. Wi̱c a rum ba dɛk. O tiɛ mɛ yi lac jɛrɛ mɛ yi ci ka guat dɛ o liŋ yi. Cu la dhɔth mɛ yi, cu la dhɔth wi̱i̱, cu la dhɔth yi. Kä yi kɛ kɛ nyɛ käth yi. Nyɛ mɛ yi ci ka kiet kɛ cäŋ yu bi social media. Pek piny ni man ji̱ mɔ ka kiɛli. Buŋ nyɔl luak mɛ nɛn yi social media mɔ ka nyuɔm gär. Dee o tiɛ mɛ yi ci ko yɛl bɛ kuɔp gär, kɛ bɛ kuɔp gär, kɛ bɛ kuɔp gär. Gär mɛ yi, gär mɛ yi käl bɛ kuɔp yɛn. Gär mɛ yi käl bɛ kuɔp yɛn, aŋɔ nu yi käl bɛ kuɔp yɛn. Kɛnɛ yut inɔ i̱ tuɛl a wi̱c a yit a ba nyi mac gär. Yit a ba nyi käl gär kɛ lo̱ŋ i̱ ba dham dɔɔc. Nyi mëë kɛ bok social media yɛ dee in a käl ŋa̱n dhac a bi keth i̱ cäŋ dee tɛmɛ i̱ ci ku yɛl bä dhi̱n ca puɔ̱n social media. Wä kuny, wä kuny, wä kuny mɛy. Dak bi ma kuany a yi. Yɛ ba dham yot. A piet nyi mɛy keth i̱ cäŋ i̱ bi social media. Kɛ i̱ ci ka keth yɛ dee mɛy ba liŋ. Aŋɔ yɛl i̱ tɛmɛ i̱ buŋ dham mi kiet wä kɔlun. Aŋɔ yɛl bi thämɛ, bi thämɛ ya tikdi. Cär mɔth mi mɛy kä yin ɛn dua̱di kääl kɔlɔn. Yin ɛ go̱o̱k jɛ mɔ rɛc i̱. Yin ɛ dhoth ɛ kuthi jal gɔli. Yin ɛ dee kɛk ɛ kuthi jal gɔli. Yin ɛ ŋeek ɛ wuɔth ɛn ɛ kuthi jal gɔli. Kä ŋi̱n a kual i̱. Ɛ yin ɛ ɣöö ri ya ŋi̱n kiɛ cäŋ. A ben wä tiɛm mɛy yɔk yɛl kä bi gi̱i̱k gär. Gär mɛy a gär nya pam. Gär ɔ mok. Ka wi̱i̱ gin nyi guɔk gär. Gin nyi guɔk gär, guɔk gär. Yɛ daa ben nɛ cien kɛn yi wi̱i̱ ya̱a̱ dee yi kɛn ya̱a̱ tuk, kɛn ya̱a̱ tuk, kɛn ya̱a̱ tuk, kɛn ya̱a̱ duɔ̱ɔ̱k. Ha? Aŋɔn wi̱i̱ ga̱a̱r mɛy in dee kum cino. Ga̱a̱r mɛy kɛ lɔŋ kɛ duat yio̱w kä ba mac jɔ mɛ kɛn i̱ cieŋ, mɛ kɛn i̱ thilɛ ben yio̱w di cieŋ kä cuk yio̱w mac mɛ kɛn i̱. Aŋɔ cuk yi̱ kɛ guɔk, yi̱ kɛ da tɛɛk. Yi̱ kɛ da tɛɛk kä gär mɛni, ga̱a̱r ɛ kɔm wuk ku biël ɛ, nyi mɛk yi̱ kɛ da tɛɛk lɛm jɔl. Kä ba mac yio̱w pa̱a̱n in cieŋ pɛ ciöt, kä ba mac jɔ pɛ ciöt, kä ba mac jɔ gär tharu. Kä ba mac ɔ many aŋɔ nu yi̱kin. A kä lap sakit dɔk jal gär cäŋ kɛl ma pän käny mac. Wä jal gär nu ma käny mac cäŋ kɛl liŋ nyi luaŋ yi̱w nɔ. Liŋ nyi luaŋ yi̱w dɔk ku päŋ a pam di wä ŋäni yi̱th wä dhiɛn. Kilip. Yi ci ka wuɔɔr yi ca go̱o̱ri kä di ca pɛt. Wä kuny gɔɔk anɛ, wä kuny gɔɔk anɛ. Tɛmɛ yi ci wä yɛl kɛ cäŋ. Kɛ lɔŋ yi many a messenger ya kɔɔr di jam ya ba wuɔr yi. Yi duat yi ya yi kääl a gɔl wän ɛ wɛcɛ ni wä guɔk yi wɛcɛ guɔk a ka paŋ wä yi ba guɔk dhɛdɛ. Amɛn a cuk i̱ nyuɔm, nyuɔm, nyuɔm kɛn a guɔk i̱ tiɛŋ luɔc ciɛn a guɔk a tiɛŋ luɔc. Da̱a̱ŋ mɛy wän, mɛy wän ma yut i̱ ciɛn i̱. Da̱a̱ŋ da̱a̱ŋ kɛ luɔc dɔ̱ŋ mia̱ ma li̱th kɛ nyuɔm. Aŋɔ nyuɔm a guɔk a tiɛŋ kɛ lun a. Ɛ di nyuɔm a juaani tiɛŋ kɛ lun. Kɛ lɔŋ kä bä ci bɔk a yiaar mi. Ya kɛl mi ti ɛ nyuɔm a guɔk itiɛŋ kä lun. A ci ka tiŋ ya mal bä ba cam rɛc. Cam rɛc a lɔk wä tiɛɛ mɛk ba nyuɔm. A lɔk wä tiɛɛ mɛk ba nyuɔm ba kur. Ji̱ ma rac i̱. Golu ba kal mi cuk nyɔm ɛ inti. Golu dee ba kal mi cuk nyɔm. Aŋɔ yi kɔ ba ciɛn ya kɔl ben ŋäär a dil kɛ dee nyim ya. Yi ben tam ya. Lan yi ba guɔk. Yin a ciɛn social media kɛ ciɛn yi ca tay dat social media. Ca tay dat social media yi ba cikal yi ba wuɔt. Yi ba wuɔt. Wuɔt min a kɔk mi dee nyi ma yi ber a social media kɛ ciɛŋ dee a wuɔt mi keny. A wuɔt mi keny kɛ kuɔp gär kɛ kuɔp gär kuɔp gär mɛy. Gär mɛy dee aŋɔ nu yikin. Yin a cɔk gär. Yin a cɔk gär ɛ cɛr muth a yin ti. A li di kɛ dee tieŋ poth ɣän tieŋ poth ɣän mɔk a nyuɔm poth dee nyuɔl poth ɣän mɔk a nyuɔm poth nyuɔl luak. Dee pany ben wä cäŋ kɛl ka guat ɣän ka guat wä gär mɛy. Dee pany ben wä cäŋ kɛl kɛ lɔk ɛn. Aŋɔ käl nyi mɛy ɛ bi a pɛth nyi mɛy ɛ thɛpiny a pɛth piny ɛ Facebook keth cäŋ. Keth cäŋ. Thɛp mɛy mɛn ɛ pɛth dee nyuɔl i̱. Käl i̱ Facebook ca pɛth kɛ thiäŋ a yuk rum kɛn i̱ wä dɔɔk kɛ jɛ kɛl i̱ kɛth i̱ bä ŋɔ tɛk. Bä ni däŋ yɔɔdɛ gin ɛ cuɔl a däŋ wä liŋ i̱. Ma jɛ mɔ cik wä wä thikal bäth jɛ mɔ cik wä wä thikal wun a pɛth jɛ mɛ guɔk i̱ tɛ. Dee käl wä thäth kɛ dee yiëë bia. Yi yut a wi̱c a nya cɔl mɛn ɛ mɛn kɛ lɔŋ yi di wi̱c cɔl mɛn ɛ mɛn di. Ka nyuɔ̱m i̱ guɔk i̱ yɛ ka dhua̱a̱ŋ i̱ guɔk i̱ yɛ ba gin mi ben i̱ social media bɛ kuɔp gär ki kuɔp luak. Yan a dua̱c i̱ ŋɛw ya lua̱ŋ i̱ ŋɛw ɛ. Kɛ lɔŋ ɛ daa ben i̱ bɛ thɛn a bi yi guat i̱ yɛ thɛn yut i̱ ku liŋ i̱ kɛ di yi guat i̱ yɛ. Ya pɛn ben wi̱c cäŋ kɛl kä yi guat i̱ yɛ. Ɛ gär gär mɛya gär mɛya aŋɔ guɔk gär mɛn gär mɛn i̱ cik a mac kɛ dee buk in mi guɔk i̱ kɛn aŋɔ guɔk i̱. O mɛn a ciɛk a ciɛk a kɔm i̱ da̱a̱k dee yot i̱ yɛ cik a mac i̱ yɛ aŋɔ cuk i̱ yɛ guɔk a bäth mi wi̱c a cul a cik a dhɔk i̱ yɛ aŋɔ duat i̱ yɛ. Nyi mɛk rada. Käl ni käl wut i̱ ba käl mi nyi nyɔm. Käl nyi mɛk rada rɛ ka wɛn a wɛn ka wɛn a wɛn a wɛn a wɛn gɔl wut thum i̱ thɔɔk ben i̱ cien. Kal ca pan kɛ di cieŋ ma wi̱c a yu many kal kɛ ni. Amɛ rɛ ciɛk a many kɛ di cieŋ yɔw mac wun. A wɛn gɔla. Ya dua̱c di köp gɔla kɛ ni liŋ a kuɔp amɛ rɛ ciɛk gɔla. Yi many yɛ gɔla. Wut tiɛ mɛ ilaac wut tiɛ mɛ rɛ wut tiɛ mɛ rɛ ciɛk mɛni. Kɛ dunia ko soŋ kum ya. Thiec manin. Wa cäk di cäŋ kä gi̱ kär kä gi̱ luak. Liny mɛn nyɛ mɛy kɔ ba cɔk. Liny dhaa mɛn nyɛ mɛy kɔ guɛɛt kɛ ca kɛ kuɔp kɛ raadɛ. Wee leth ya a kɛn a kɛn kär kä kuɔp mɔk nɔmɔk di nyɛ mɛk rada. Thiec manin. Wi̱c ka wuɔɔr wi̱c a wi̱n ba ji̱ luak kɛ go̱o̱k nɛ luak kɛ go̱o̱k luak mɛy wun. Aŋɔ guɔk luak. Wä nɔ kɔlɔŋ yi̱w da röth. Wi̱i̱ yi̱w da tua̱a̱c ba gin mi mot yi̱w. Wut ba kan wut tua̱a̱c wut a mac du jäŋ ba kan wut tua̱a̱c. Wut kan tua̱a̱c a ben wut keth nyäk a ben. Aŋɔ nam aŋɔl nyi mɛk a cien. Nam aŋɔl nyi mɛk a cien jɛ muk a bɛ kɛt jäŋ. Mac ni wä gɔc wen. Mac ni wä gɔc wen ya kalap ku thom kum. Nyɛ mac i̱ cam a cor di cäŋ. I̱ cam a cor di cäŋ ku thom mɔ. Cam a cor. Cam a cor kun a cam a ben. Kun a cam a ben cam a ben. Nyɛ mac i̱ lac. Liŋ kuɔm ni dɔc. Cula ya tha bäth miw. Cula ya tha wä ma iwä mɛ dɛ ciɛk. Cula ya tha nɛy ya thɛp a ja̱ŋ. Aŋɔ guɔk nyɛ mac. Yi ciɛk ya tha kädɛ. Lan yi cik a kuac a kel cieŋ yi ba liŋ yi ba liŋ yi ba liŋ. Yi jath ben mur yi pɛth yi pɛth dhok wä kuny a gɔɔk ni. Kɛ nyi lith nyɔ jiɛ däk mɔk a neŋ yi lak. Ci ram mith mɔk a cieth yi dee ya tɔr thi̱n dee ya tɔr thi̱n dee. Daa cik a nyuɔm tuŋ daa cik a mac tuŋ a kiɛli ba ji̱ mi käl yi. Mi cäth yin. Guɔk mi ni tɛr thi̱n dee kuɔk mi ni mi liŋ yi kɛ lɔŋ yi ba nyaŋ wen ni diɛ. Kɛ lɔŋ yi ba nyaŋ wen kuɔk guɔk mi ni tɛr thi̱n ba mi liŋ yi. Tɛr thi̱n a päny liŋ cäŋ kɛl pek piny kä jal. Tɛr thi̱n a many ŋa̱n cäŋ a many ŋa̱n a many ŋa̱n. Nyi mɛɛk kɛn a käl yi. Kɛ thom mak thɛc man. Yi ba kiɛt cäŋ kɛ luk kɛ cäŋ. Ya ŋa̱n a tiŋ jam yan a duat yi guɔk ya ba dham mɛn a rac. Ɛ yi käl yi America yi käl yi a paŋa guɔk käl yi a paŋa. Ɣöc ni ma käl a kɛ luɔt. Ma yi cik a mi̱th dee can yi ta̱a̱ŋ dhal kɛ thom mak. Cɔl ŋɔth ɛmɛn a guɔk yi thi̱n dee. Yi many yi thi̱n kä yi ciɛt ɛmɛ yi. Yi yurɛ yi yuäni yi cɛr muth kä dee dee. Wu bi ba cɛr muth yi dha yuäni a ŋa̱n muth bä ŋu ba li thur mi thur mɛn a wi̱i̱ wu col. Wu col mɛn a dua nyuɔ̱m mi tɔ̱ŋ pac. Nyuɔ̱m mi tɔ̱ŋ pac Mithir. Wu col mɛn a dua nyuɔ̱m mi tɔ̱ŋ pac. Ba li yin kɛ dha wi̱i̱ kɛ yin i̱ baŋ cɛr muth mi mɛn a rac dee. I̱ ci a gɔk ya gɔk mi thil kal ji̱ mi ba dham mi dɔɔc. Lakin jam a gɔk i̱ piny jam a ka̱n i̱ piny jam mi dɔɔc. Nyuɔ̱m mi da tɔ̱ŋ pac wä col kɛ da lieth wä col kɛ a cɛr muth a dägär nya gär. Bilit a kar ji̱ ma bilit in tieŋ gär. A kar ji̱ ma bilit in ɔlɛ thagaba ma fi ɔlɛ ŋɔ ma fi a ŋɔ lu yiw na thathin. Ka nyɔm wä kɛ cäŋ da luak a nyɔm yiw ca wum kɛ wum ar yiw ɛn. No wun a gɔk ram thakit. I̱ cɛn wä käl bä puɔ̱ny a wä käl bä puɔ̱ny. Ka dha nyi mɛy kɔ yɛl kä nyi duɔ̱k kä social media kä nyi duɔ̱k kä social media i̱ cik a kec i̱ jal kɔli. I̱ cik a kuac. Kini ŋi̱c i̱ ji̱ dee nyi mɛy i̱ dee li ŋi̱c. Kɛn i̱ da nyuɔ̱m mi da̱a̱ŋ, nyuɔ̱m mi i̱ da̱a̱ŋ in nyuɔ̱m a mi ya da̱a̱ŋ kak dɔ̱ŋ kɔlɔŋ i̱ di mar yɛ. Aŋɔ yi go̱o̱p dhieth ŋɔ kunyɛ a wala ya yi kääl a juɔk kɔlɔŋ i̱ ben kääl a juɔk ya di ca kɛ nam ya di ci ka na̱a̱k yi yun a i̱ ba ben a thur mɛn a ben i̱ miet di ca yan a tiɛny in yan a tiɛny in a nɛŋ i̱ mɛt piɔk ya kilip. Dee can i̱ luth i̱ siasa, siasa mi gär ki kuɔp luak. Tamɛ ilac ka ker luak gɛ gär ɔ yinɛ pi̱i̱ bi kuɔp. Ginɛ yɛl nyɛ mac yɛ ben bi kuɔp kuɔp gär kuɔp luak ba yinɛ mi̱th, yinɛ mi̱th gär, yinɛ ba jaŋ gär. Jɔk cɔw mɔ gär gär ba ben ɔ gä mac yɛ gär ba ben ɔ tiɛmɛ gär gä mac yɛ. Gär a gɔk yɛ da yinɛ kääl cɛr muth mɛn yinɛ, yinɛ kääl kääl kuɔp gär. Nyuɔn luak kä päny ilith mɔk a nyuɔm gär kɛ cɛn ka guat luak, ka guat luak. Kɛn a guat yɛ ti ni wubiɛl dɛ. Parɔm a guat yɛ parɔm mɛn nyi mac wubiɛl mɛn kɛ lɔŋ parɔm mak liny di cɛn gär cik a mac jɛ ben. Gär cik a mac jɛ ben buk dam dɔŋ. Gär cik a mac jɛ ben buk dam dɔŋ bi ciöt. Aŋɔ kɛ mak wi̱cɛn ɛ ka kɛ gɔɔc wec babur. Aŋɔ mac wi̱cɛn ɛ ben cik a mac wec babur amɛ dɛ ciɛk. Amɛ dɛ ciɛk nu mac wi̱cɛn ɛ babur. Aŋɔ mac wi̱cɛn ɛ babur ka ciɛk di ciɛk ma thɛk wä nuɔ̱ɔ̱c nyuɔl wän. Thɛk wä nuɔ̱ɔ̱c nyuɔl wän a mac wec babur. Kɛ baŋ iŋ laf. Ɛ gär, jiɛc gär, jiɛc maya, da röth mi da kääl pac, da ŋɔ mi da guɔ. Aŋɔ luäŋ yi̱ tieŋ cam. Röth mi luäŋ wä kääl pac. Röth mi na nut di ciaŋdɛ ka ben wä thi cik a dɔk wä ki̱th luak wä gin mi guɔk nyɛ mɛy dam mi nut buŋän. Nya media mi na ka lut di ciaŋdɛ a jɔl a political party. Ba yi̱ wä luak yi̱ wä da political party di. Yi̱ wä da political party di ya ji̱n a kilip inti. Kɛn a ben ru nyuɔ̱th di ciaŋdɛ ba kɛ lam a kɔl. Wä nut di siasa wä gär. Kɛn a päŋ a nɛ i̱ ba tiɛŋ luak ben kulum. Nyi mɛk la dam mi nut di siasa yi̱ wun. Kɛn a ben ru nyuɔ̱th di dee, wä nyuɔ̱th di cu cuɔl di ciaŋ ɛ ba ŋɔ. Ɛ ba i̱ dhip. Ɛ ca wä thi many Salva Kiir dhɛ dee. Kɛ kuɔp cam. Nya cieen ya bul a jɛ ka thɔw dee da thɔw da näk a juɔk cam. Ciŋ da ŋuluk ku jal gär. Adɔɔkɛ, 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 ɔria thaani tiɛl kɛ ŋuluk. Adɔɔkɛ thaani yi̱th kɛ ŋuluk. Adɔɔkɛ thaani lɛɛk kɛ ŋuluk. Lat ka dhɛɛr diktor kɛ cɔɔr yoor ben. Jɛn a ku thɔmdɛ. Ki bɛ kuɔp cam. Cam min a käl yi̱th nyiŋ wä mar. Wä ca ko̱o̱k cam ji̱. Wä ŋɛɛw ji̱ wäk. Yi̱ da wän gɔl a ŋɛɛw, a ŋɛɛw ji̱ wäk gär. Yi̱ da wän gɔl a ya ŋɛɛw wäk. Ya ŋäc nyi ba mɛnɛ. Ya many a nyɛ ka wac a inti. Giɛɛr a nyuɔl nyɛ ka wac da, da mal in nyim nyɛ ka wac lɛ kɛ lun. Guɔk mɛn in di cu päär mɛ nyuɔla. Mɛ nyuɔla ba nɛn in social media ber adi da mier adi ki nyuɔl kɔn. Ka gok da ram nyi mɛ nɛn in nyuɔl cɔl kɛ ya kiu kɛ cäŋ kɛ ya gok gin mi rac wä col. Yi kääl ya gɔla kä yi gok ya promise kɛ yi ba gok a gin mi rac. Wä tiɛm mɛ yi cok yɛl piny nyɛ gär. De yi ba kɛ nyi mɛ yi mac gär. Yi ba kɛ yi mac gär yi man ya mac gär. Kä a pi̱i̱th ɛŋɔ yi pi̱i̱th a gär ɛŋɔ yi mac a gär mɛni wä mac wi̱n a mac ji̱n a yac ji̱n wä wä nyɛ kɔm dhamɛk wä wä nyɛ kɔm puɔr yi yac a puɔr. Ba li nya wuɔni kä ɔmɛ dɛ ciɛ kä ji̱ bek kä pär. Kä ji̱ bek kä pär lan yi mac a wä mac wi̱n ku thumak. Ku thumak ya duuk ku jamɛ yi na la din kum. Ci ram mi thakit. Da kuɔp jiɛ a yi gueen a wi̱c a kuc thakit ɛ. Nya luak thakit ka yot dhɛ dee yi kok da dan ka jam to̱o̱ŋ pac ba ŋɔn ku nyuɔm di cäŋ. Nya luak mɛn i̱ ca yi di cäŋ cä ka alɛ mal kɛ di cäŋ. Lan ŋäc wä ku di cäŋ tieŋ män a dɔk ba thaap ŋan jal yot. Yi ben riɛn ka wuni di. Tɔ yi di ba ben yi kele yi kithakin yi bi gɔla yi bi America yi bi be wee yɛn. Ya mak police dhuk ɔl ya nɛŋ i̱ cal support. Kɛ nyi ben ɛ yɛ i̱ biɛ, yɛ biɛ kɛ ma yɛ biɛ ma ji̱n yi ba duar yɛ yi ba ciek yi ba mac yɛ condom. Ya biɛ ma ji̱n wi̱i̱ ci ka yac yɛ. Asa jirima a gok yɛ dubulä kɛ ba yɛw. Jirima mi ci jirima mi within. Wi̱i̱ anɔk. Yɛ cɛ rɔ ben yɛ kääl kal. Ya wi̱i̱ yɛ nyɛ ka wac. Wi̱i̱ ya kääl bi tuk kɛ guɔk. Guɔk mi buŋ pɛr kɔn. Lɛy mi buŋ pɛr kɔn. Lɛy mi buŋ pɛr kɔn. Ya wi̱i̱ yɛ nyɛ ka wac. Kä yiëë kä päth kɔm ŋän. Ya biɛ yi many a cɔl wi̱i̱ kääl America. Ni wär col mɔk a kiɛli wi̱i̱ bi̱i̱ bɛ yɛn wi̱cdä. Wi̱i̱ ya tiŋ a cal support. Ya ber ki wun pia bi yɛw, wun pia yɛw wi̱cdä bi yɛw ka America dɛ. Ya ba yiëë ki nɛŋ cal support cɛr muth mɔ many a cɔl thakit kul kul. Wi̱cdä pɛl kɛ lɔŋ wä duat ya da̱a̱dɛ. Ya dɔk yi nyɛ ka wac, ya ja kän nyɛ ka wac, ya ja kän nyɛ ka wac lɛ dɔk yi mɛ nyuɔla bä dee le ya kän a nya cɔl wä go̱o̱k a jam a dɔɔc wä be dhuk. Bɛ yi̱i̱ŋ i̱ police ki ŋɔ ben da̱a̱dɛ. A wä tiɛɛm a yi̱ kɛl wɛy ma wi̱cda pɛl dhia̱a̱dɛ nyi ma yi̱ di kälä kä wen. Lakin ka cäth ki cär mɔth mi, ki cär mɔth mi yi̱ ba liŋ kuɔp yi̱ ba yiëë cay. Yi̱ ba yiëë cay yi̱ kɔmɛ kuɔp jɔk cuɔk wi̱c i̱ wil ka yiäär mi a yiäär a mac i̱ wu mac wun a yac i̱ wu mac wun a weny in. A weny wi̱c i̱ a weny wi̱c tieŋ kä lu ben i̱ yac a ŋa̱n mɛk ŋo̱ yac a mät a ciɛk. Weny i̱ mi a mɛy. Cien mɛn i̱ a näk mɛy kɛ thiaw. Mɛy kɛ thɔw a thin. Gɔl kɛ thum ben baŋ cien. Ɛn a tɔny ji̱n gɔl a dee nyi mɛy kɛ wi̱c ba kal lay. A i̱ mät a ciɛk wä tiɛɛk mɛy kɛ wi̱c ba kal lay. Ka biɛ gɔl a bä kuɔp i̱ ciɛk a wi̱c a wä mi ba dhek mä kut. Bi bä ma ciek a gɔla. Nyɛ mac kɔ ba nyɔ cikɔ nyan i̱ mi̱th kɔ thi̱n a tɔ̱ŋ a nyuɔ̱m bac. Nyuɔ̱m mɛn ni ka kaŋ ka wä cam ka wä guɔk ni ji̱ ma yeth kä law. A ji̱ da ji̱ ma yeth kä law ni tieŋ kä lun. Nyuɔ̱m mɛn ni kɛ ya guɔk yɔ ma cik a guɔk yɔ na yan tieŋ kä lo ben kɛ kiet ya wi̱c nyuɔ̱m mɛn ni guɔk yɛ. Wi̱c guɔk yɛ ki yɔ mɛn ni. Ji̱ di ben i̱ pi̱w mɛ dɔ yɛn kui̱ tieŋ kä lo di cieŋ kä ba kɔp yɛn. Gɛ ba köp yɛn lan ya beny. Gɛ ya beny kini baŋ i̱ ba ciɛth. Ya beny kini background mi ba guɔk. Ya beny kɛ buk in mi pieny i̱. La di cieŋ. Jɔw tɔŋ mɔk nu köp tiɛm kä luk ni yi̱th a dhal. Yan a kiet. Dee nyi mɛy yɛ ba wuɔr yi. Ya ba wuɔr yi wut tiɛm mɛy yi nɛn nyuɔl cɔl di kä di cieŋ kä ja kiu bɛ kuɔth cuɔw. Kä ja kiu bɛ kuɔth cuɔw. Jal gɔl a käl nyi wä. Jal gɔl a käl mɛn. Dee yin a yi̱th jal mɛn a dɔɔy nyi mɛy ca thaay ŋam i̱ thɛp Facebook. Yi ba kiet tiɛm kä luk yi ba ci jal thaay ci ka ŋam i̱ Facebook kɛ di cieŋ. Li ka ŋam thaay, ka ŋam thaay i̱ Facebook. Am a ci nyi la li̱th i̱ Facebook cieŋ kɛl. A ci nyi la li̱th i̱ Facebook cieŋ kɛl. A ci gɔl a li̱th i̱ Facebook ɛ cɛr muɔth a inti. Amɛn ɛ nyi mɛy gɔl li̱th i̱ Facebook cieŋ ilɛm cɔl. Ɛ kɔɔp i̱ Facebook ni in. Yi ba ci kal kal ba wuɔr yi. Wut thieen in nyuth a gɔl wä ben. Gɔl wä ben a ŋi̱ny ɛ di, a ŋi̱ny ɛ di, nyɛl ɛ cuɔl a ithum nyinä. Nyɛl ɛ jɔk ɛ cuɔl a ya jak ɛ Katum de, a ŋi̱ny ɛ di a duay yi kɛ nyɔr ɛ in. Kɛ nya yɔl i̱ Katum. Kuc gɔl wä ben. Kɛ nya cɛth i̱ gɔl wä ben da̱a̱ de, i̱ cɛth i̱ thieŋ gɔl wä ben, kä i̱ gɔk welcome. Kuc i̱ yen, amɛn a kuc i̱ gɔl wä. Ŋi̱ny a ŋi̱ny a kä gɔl kä sɛr, a ŋi̱ny a di, a ŋi̱ny a di a wän i̱ ya kä pari sakɛ de. Thieŋ gɔl wä. Ka kuɔ̱ŋ bany i̱ yɛ. Kɛn i̱ gi̱ piny ka muc i̱ in cɛ ka guɛɛt kä ya bany. Kɛn a muc a ja̱ŋ kuɛth a cɛr muɔth a in tëë cɛn ɔ yut kɛ ba mɛn da̱a̱k dee wukit mi Umar Bashir. Nyɛl a bä wä col a tɛɛk a gɔk a mut i̱ muc i̱ 2 million, i̱ 20 million. 20 million a nyi muc i̱ yɛ. 20 million a nyi muc i̱ yɛ. Ya muc a 50. 50 a wek a gɔlun. Ja̱ŋ kuɛth bäth. Ka wä miaw wee yan kɛ ŋi̱ny mɔn gi̱i̱k ba ŋi̱ny män däk. Ka ya kiet. Yi ba cuk ber i̱ pi̱w Umar a yan. Kɛn a tiŋ a jam ba jam dut kɛ mɔr kɛ ba ŋɔ. 13 dek. Ya tiŋ a piɛ a wur a ŋuɛn. Kɛn a da yin mɔn yan yi ba yan kɛ nyi ma yi la yi ba yan kɛ yi ba ku. Yi ba cɛn ŋuth yi ba wuɔt. Yi ba yan kɛ. Yi da ben kä la kiɛli. Ma yi ba wi̱i̱ gɔl wi̱i̱ cɔth wi̱i̱ ji̱ da tuŋ. Yi da ben gɔl a kiɛli yi da jak i̱ cɔw. Yi da ben gɔl wä nyɛ jak i̱ tiɛŋ man. Wä nyɛ jak täŋ man. Wä nyɛ jak täŋ man na gɔl wä, wä nyɛ jak täŋ man. Nyɛ ma yi ba täŋ yɛ di cieŋ yi ba duat yɛ ta̱a̱n. Ku somak. Kal ŋa ga̱r ma yi kali de. Da gär a ci bi mal i̱ pɛth gɔli. Ya nu nyuɔm a gär. Cula tɔk thä gär. Cula thä jak kiɛl bä thä gär mi cɔl a Nabil Ayul. Kɛ lɔŋ cula thä li wuɔr thaay. Caŋ yi mac ɛ messenger raadɛ. Mana da gär a kali. Nyɛ ma yi kɛ yi gär yi nyuɔm a gär. Kɛ yi gär yi nyuɔm a gär ya kilip inti. Gär ma yi kali luak. Kuɔp gär a kali kɛ cieŋ. Gär, gär, gär ma yi. Ɛ tiɛŋ ɛ yɛ da thuma num yi. Kɛ lɔŋ yi da thuma nyi mia yi bɛ yi da ya ji thin. Yi da ya ji cɛ de ma yi. Wu nyaari pɔn ni nyɛ guɔk. Caŋ a nyɛ guɔk thaakɛ ma nyɛ maka bäth, nyɛ maka, nyɛ maka is buɔ can nyɛ guɔk kuɛkɛn. Can nyɛ nya guɔk kuɛkɛn. Can wä käl ji̱ maka kiɛli. Nyaari wi̱i̱ piny nyɛ ŋun wä kuɛk. Yi ŋäc nyaari ti cieŋ, kɛ lɔŋ yi yo̱o̱ri nya wäri ti cieŋ umur bi wa kɔm thaak. Yi cik a mac ji̱ yee, yi cik a yac ji̱ yee, ma yi kuc ji̱ yee kɛ yi ba mac kɔn. Yi ŋäc na Adam kɛ yi ba mac kɔn. A ciɛn in a yiŋ yɛ, wala yɛ kony a Adam ŋew yɛ telefon ma Adam da kɔp in, kɔp yan. Nya wä mät a ciɛk a bi bä kɔp yan kɔla. Nya wä mät a ciɛk a bi bä kɔp yan kɔla. Yɛ ba guɔk. Mɛ wi̱i̱ a mät a ciɛk bɛ kɔla. A mät a ciɛk mɛn nyi mɛ lac a ciɛn a kɛ yi. Kɛn i̱ da video mi röth ni guɔ. Video kɛn a guɔk a ma yɛ ba kuany röth. A guɔk yɛ a gidam ji̱th ri yɛ ba kuany röth. Ya pɛth baŋ ni in. Ya pɛth baŋ, ya pɛth col ni wun. Dha mɛn a yiëri nyi mɛc kɛ kuɔp ɛ dee mi ci rɛl video mɛn da̱a̱ dee ɛ dee ben a nyi mɛk yin ka mɛn a ciɛk. Wu ba col aŋɔ käl wä kɔm kuɔp kua̱r rɛth. Wu nyi luth ɛ kuɔp bän. Wän a jak la mɛni wän a ba kua̱r rɛth guɔk mɔk ni wun nyi luth ɛ kuɔp bän. Wu ba col baŋ mɔk wän kɛ da̱a̱ dee mɔk wän wu nyi luth ɛ kuɔp bän. Pɛ col mɛni ba jak a wän ka kööp a rɛth. Dee nyi mɛy ca ben a mɛt a ciɛk wu kɛ bɛ gɔ̱ ji̱n kä telefon. Wu ben yɛ tɛ̈ni ka wɛn a wɛn mi gɔlun. Kɛn video mi a ɣɔr i̱ ciɛɛkä. Nyi mɛy kɔ ŋɔ duee kɔlɛ. Ɛn ba kööp yɛn kɔ lɔŋ ba ŋa̱n jal. Aŋɔ yɛl i̱ thäk mɛy kɔ a kööp ɛn kä ciɛɛkä. Yɛ ba guɔk mi wi̱c a nɔk ŋa̱n jal, ŋa̱n jal mɛ wi̱i̱ yɛ luth kɔlɛ. Dee nyi mɛy ci ku yɛl dee liŋ i̱ di ciaŋ ɛn wu tiɛɛ mɛy. Ku tiɛɛ mɛn culɛ thä wi̱i̱ culɛ thä mɛy culɛ thä nyi mi ben kä kɛ dhun. Ma jam wä duɔ̱ɔ̱k yi wä bäth. Wä ja kän dhac mɛk dhok. Wä ja kän dhac mɛk dhok ya kilip. Dhac mi mi̱eer bɔli, dhac mi ba nya dhuaŋ bɔli, lanɛ dhac ba piökän. Yi ba ku, yi ba yiey cay, yi ba, yi nu cɛ kɛ tiɛŋ kä lun. Kɛ nya guɔk nyom miwde. Nyom mi nu guɔk yɛ, nyom a kɔ mɛk, nyom mi däŋ yi, nyom a guɔk a yɔŋ käm car käm. Ba li tarik mɔk a ben kɛ lɔk da nyom ma guɔk yɛ. Wala nyom, ba, a nyom ma yi ma guɔk yɛ yɔŋ käm car käm. Ya tiŋ a cam rɛc mal. Wun a lɔk yi ba nyom. Wun a lɔk i̱ ba nyum lan pi̱th cuk liŋ di wi̱i̱ yɛ. Lan kä ŋäc wä, kä ŋäc wä kä yin i̱ ba mɛn. Nyi mɛk wä ku ba nyum i̱ köp di cɛ nyum i̱ nyum yɛ, i̱ nyum a yɔm käm cär käm ya thiec man in te. Wun nyɔ ya gär wut kiɛ mɛk rada. Dha mɛn ɛ nyi mɛc wä da lo̱k kuɔm ni bil ɛ yɔdɛ. Mɛc ni bil a guat yɛ. Wi̱i̱ gɔ guat yɛ. Cu la dhɔth wi̱i̱ gɔn. Cu la dhɔth mɛc gɔn. Cu la dhɔth nyi mɛn ben. Ŋan nyi mɛc wä la bi bä kuɔm. Yan a tiŋ jam ya. Yan a tiŋ jam ku thum kum. Yan a tiŋ jam. Päth wun a tiŋ jam. Nya wä mur wun wä lith ya ma nya WhatsApp bäth ma nya Messenger. La nɔ duar ya lith. Ba dhac mi cu kal kal ba dhac mi cu yik wä wuɔr dhac ni wä wä cɛ ba kiet kɔl kɛn dhac mi ni ba liŋ kɔl kɔl kɛ ba ŋɔ kiet dhɔk. Kä nyi dhuɔth ka nam ŋɔli kä nyi kakun jal kɔl ba kopi kä nyi ŋɛɛ wä kɛ piny jal kɔl ba kopi yi ba dhac mi cu kal kal. Yi ba dhac mi cu ya kal New York. Yi kal a puɔth ka wac. Kini cuɔl a yi ba ciek a. A can dhuk yi mac yɛ bä dhi ji̱ kith a dhan. Wi yi kɛ bä guɔk guɔk ci ram mi̱eth mɔk a kiɛɛli. Wi a nɛŋ i̱ cal support. Hey! Mɛn a yi tuum mi mujrimin mɔk New York. Nyi mi a yi tuum mi mujrimin mɔk New York. Wa wa cuk nɛŋ i̱ cal support nya cɔl tɛk. Kul wun. Lana nya ka wac. Yɛn wun nɛŋ i̱ cal support. Nyɔl a piɛth ɛ. Gɛ ka jam di cäŋ yɛ ba muksul. Yɛ ba muksul. Lakin guɔk mɛn a yin de. Wä tiɛ ma yi duɔk social media tani. Duɔk social media tani wä lith yi. Nyɛ ma yi kuan a nyi mi a yom. Ka gin a ŋäth mɛ yi keth cäŋ nyi ben social media ka kal. Sɛc man. Ka kiɛr yi keth cäŋ nyɛ mɛ yi kut kut. Ju kɔɔp kɔpa. Ja nyaka leny social media. Wä cɛ ka guat igär. Wä cɛ ka guat keth cäŋ kä kɔɔp yɛ WhatsApp. Kɔm ne liŋ wi̱cäni. Kɛn ni da parɔ mɛn unak. Ya gär ya gär wä na tɛɛk gär wä gär mɛ yɔl keny. Ji̱ ba mac wä cäni da gär mɛn utukuni. Da ma kät utukuni wa mac yi wän. Ay gär mɔ ka mak a cäni pi cot ben ma ka ba wät gär. A da guɔk in lap. In lap mɛn ba in guɔk in jak lɔŋ ba jɔ cɔw. Wut a mac a wi̱cäni ku thom kum. Nyi mɛk da. Kä yap ka kɔɔr ji̱ kɔm a mɔk wut kɔm a mɔk. A dha wä thiäŋ män yi bet a gɔla kä ca kuc cieŋ ca kuc gär. Ku thum mak wi̱i̱ kä lɛ gär mi yɛ cɛr muɔth yi ba duat yɛ kul kul yi ba duat yɛ. Yin a luluk baŋä nya tin yin a nɛŋ yak yi go̱o̱k ya follow social media aŋɔ go̱o̱k ya follow. Wi̱i̱ kiɛr a ciɛn i̱ thur mi ku tiŋ yɛ. Yin a go̱o̱k ya follow tan social media. Nyɛ ma yi kɛ lɔŋ yi go̱o̱k yi ba addicted social media di yi ca yɛ bi ŋeny ma yi bi ŋuɔk kɛnyɛ bee dinɛ. Yi ɔl immigration yan nyɛ kɔn nyi nyɛ ciɛni. Yan nyɛ kɔn nyi nyɛ ciɛni. Asa yi ba kɔn yɛ tani di yi ca yɛ bi ŋeny social media. Kɛn yi ri ji̱ ma wee yin social media. A cɛn yi ti yi ŋeny Facebook lani mi ba business ba li video mi a kɛ jɛ. Buŋ ŋeny mi nyɛ kɔn a yikun. Buŋ ŋeny mi nyɛ kɔn a yikun mi ba business yi ca mak ŋeny. O bɛ ne yɛp ka wɛn a wɛn. A yɛp ka wɛn a wɛn bä cɛn yi ti ji̱ mi bi nɛn i̱ like a cɛn yi ti ŋeny Facebook lani yi buŋ ŋeny. Cɛr muthɛ. Nyɛ ma i̱ like na nyi ma yomɛ ku thum mak gɛ. Bɛ ne bet tiɛŋ mɛn fɔthun. Allah iran nalkum ya ku thum kum. Allah inalkum kɛ lɔŋ a bet tiɛŋ mɛn fɔthun yɔdɛ. Mɛn a cula ya kiɛt i̱ juɔkä kɛ lɔŋ yi ti kal ɔ thieen ka cula luthä thaay daadɛ. Mɛn a thɛn kɛ luthä cula i̱ thabun thabun dɛ thabun thabun lɛw bɔli. Nyim mi ba wä daak dhedhe. Min a nyim ka li̱th dhedhe. Yɛ ca ya piny, what is it? Mɛn i̱ ba ŋɔath mɛn ba dhɔk wutiɛn. Ɔl mɛn ba dhɔk gu. Ɔl mɛn ba dhɔk reny cɔl a cokre. An dhil ya go̱o̱k fɛmä. But nyim thar. But nyim kua. Li kerim ka cɛth nyim nɛ kär. Wut a ba nyu puɔ̱ny nyɔl bɛ nyi duay. Wut a ba nyu puɔ̱ny nyɔl luak in kerim nyi giɛn ni ri. Wut bɛ di puɔ̱ny. Kɛ bɛ nyi käl kɛ yu luɔ̱c dhedhe. Kɛ li mɔ kal bɛ dɔɔc wä kɛ yi. Kä yɛ a dɔk bok muri. Lanɛ but mur tar. Yi gok yi ba liec mɛk loc mɛk kua mɛk tar kɛn a dhäl gäm. Mɛn a pet pen a rac kɛ ri ma gäm kä ja ciɛk a tar. Mɛn a dhäl ciɛk dhiɛɛr a dɔŋ a loc. Mɛn a kiɛl i̱ kal beri ba kir cɔl kɛn ya ila, what the fuck it is? Huh? Cɛr muth. A kɔ gaar maya, gaar maya, ŋɔnu yi gaar maya. Aŋɔnu yi gaar maya kɔ ji̱ ji̱ nɔ gi kar sakit. Aŋɔnu yi kɛn. A mɛn a beri puɔth, aŋɔ mɛn a beri. Mir a beri wä kɛ cɛ ma yi wä tɛk. Tari ra guɔk yi wä ni a kalaf. Wi cɛ ba nyɛŋgɛr. Ɛ gɛr, ɛ gɛr, gaar ma jɛ guɔk sakit. A liŋ i̱ tha tamam. Käl jɔm mɛy thöl lo̱ tiɛm a yi̱ ba duat yɛ ta̱a̱nɛ. Kɛɛk ɔ lun, kɛɛk ɔ lun. Buŋ cikɛ lo̱ mi cɛ dhi Facebook. Wala wun tieŋ kɛ lu thaakɛ ji̱ mɔ kɔ bik gi̱ mac dhi guɔk i̱ da kuɔm ma kɔm ɔ ji̱ pek kɛ bi nyɔk ɔ ba kal ɔ tiɛm mɛ ka piɛl. Buŋ kuɔm ma kɔm. Kɛ lu nyaawun, kɛ lu nyaawun. Jam ɔ puɔth a duäc yi̱ wän. Jam ɔ duäc yi̱ wän a ba bɔ a cɛ ra. Nyi mɛk ra da wi̱c ka gɔk ram wu ba liŋ kuɔp jɛ. Lɛ dɛ cɛr muth kɛ nyi ben live video kɛ thiaŋ. Wala ya dhal wu. Dhal nu min dhal ɛ tɔk buda. Dhal nu min dhal ɛ tɔk. Nɔn cɔl kɛ nyuɔk kɛ ji̱ mɔk. Yan kɛ lɔŋ yɛn ben ba dhal ma rac nyim ya. Ya ba mec ma rac ziɛrɛ. Ya mier. Kɛ dɔ bas. Nya cɔl ba gɔk a ta̱a̱mä kɔ cɔk ba yac yɛ. Nya ka wac ba gɔk a ta̱a̱mä. Lakin cula tuɔc a piny kɛ bɛ kuɔp bi bas, kuɔp bi bas. Gini ba cuk yi wuɔr. O col mɛn a tɔŋ nyom mi pac a muri nu lith yɛ. Nya kɛc ni bas ba cuk yi wuɔr ya kilip inti. Ba cuk wuɔr tieŋ kɛ lun. Ba cuk wuɔr yiwun. Yiwun ba kiet yiwun kɛ mɛn ba rɔk. Leny social media ɛn a kälin. Mur mɛn a päŋ kundɛ nyi pɛth bi nyi cɛl kɛ ya tɔr thina. Ya tɔr thina ma tatit ma dhal ji. Tɔr thina ma cuk ben yɛl mugabir di ciaŋ. A dhali kɛ mugabir. Dee yap a nyɔl wä kɛnyɛ di nyɛ a thɔn idaadɛ nyɔl wädɛ nyɔl wädɛ daa mac bäth. A juth kɔmɛ do̱n ɛn dee. Ɛn a cäth yin a gua̱n gɔl a yi liŋ a kuɔp tɛrthinɛ. Tɛrthinɛ mɛ mɛy wä ba ta̱a̱ tet. Ba ta̱a̱ tet ɛn a liŋ yi. Asa dee kɛ lath yi ciɛt asa dee wu pa̱a̱ru tɛrthinɛ. Yi ciɛt asa yi pa̱a̱ru tɛrthinɛ. Dɔw col mɛn wä bi bä ta̱a̱ min wä col wä col.